tuang zanc hymdaihmei sw kan diu o. Kumna sei mi tuang bam khou thow ding lana Ravguangc tuang latkaeng tamzan punimei khou hei, atuang ravsuai thu sei khou guang bammei kaguayna, nangniw ruina zaucmei kan khou Centre Church ta howmei ti ramh mak ge. Nangniw ruina zauc gunmei kan khou Centre Church tuang leaders nunc ta howmei ti ramh mak ge. Aniu meic guayna rui zauc gunpui kan khou pastor ta howmei ti ramh mak ge. Nangniw tuang mikzauc khou damcloumeipu, guloumeipu, Khrista Poubauhmei ta kalun thay kamei hei aniu meic guayna tuang machun sw khou, alungning khou ni mi tei nai e twmei tei salou nimei tuang e. John the Baptist kaziap guay le twna tatna bammei ganv khou, kathei lay tatna bammei John the Baptist tuang ziap nunc, Poubauhmei Jisu hei taruan patmei ta howpui ganv khou, zauc tiu ci twna John the Baptist ruina kaziap nunc khou soulou kamei tuang e. Sei aniu khou guang bammei aniu meic guayna Ravguangc tuang cross phaybi khou guang lana, Khrista Poubauhmei ta kalun howna, aniu mi tuang phuamling khou rui handatmei sw khou, Jisu ringcthau the twna aniu meic guayna neihlana bammei tuang the sei ha. Aniu ta kanloumeipu ringcthau the, kamei ringcthau kum kumna aniu meic guayna ringcthau dat puni twmei ha, aniu tuang lwmmei the, kalam thu Ravguangc tuang thanmei latkaeng khou hylouna nai pui zaeng khou ra. Tiki mi tuang tingmik ti ha, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau rap twmei kalingmei tingmik khou ta, maansei mpeyna ruina Jisu ringcthau nimei ta machunna khwan bam tu di ni, sei aniu meic guayna Jisu ringcthau the twna neihla bammei kumna twna kakhan keymei kan khou mi ti ramh mak bam khwan e. Mei khou tei akhat kalaimei khat guangmei hei tabui cho twmei zaucminna zauc key di ke. Jisu ringcthaumei tuang tingmik khou, Jisu ringcthau e twmei lwm makmei tuang kalang akhat, Jisu ta tiringcthau liumei tuang maansei kalang akhat, heikumna kalang kanei patna bammei ganv khou, Ravguangc tuang baanchara ruina tarou khou zaucna siamruai swnina guangmei nunc khou ta, nangniw ringhmeipu ta theihmei ding khou tabui sw khang phu bam tu cho? Kamei thu khou bam mak khe, kamei ringcthau dat kan the twmei ha, Poubauhmei Ravguangc tuang baanchara muang khou rui pat kamei tuang e. Sei aniu Ravguangc tuang latkaeng khou tei aniu zauc diangna zauc gu dat khang e. Israel kandih khou kaneih le, kaluh gaanv le, kanow le twna kuay tat pi za the. Kaneih si twna kamauh bam ngam mak nga, aneih ram si ruina bam ngam mak khe twmei hei kariak kumcna aniu mi hei gayna kaikhunc khou how e. Kummei ki kaluh gaanv ruina aneih ram si mu twna ravmei hei pak pak thu nai mak khe tuang e. Ti mi kai kaikhunc khou thu, kanowpui kaneih hei charynpui ram si si rap twna, mi karapei hei theizay thi gay ne twna kakhan bammei za the. Demand nana sw gu rammei khou, kizan khat thu Holy Land kakuay ta zauc khou twna gutmei khou ha, kaneih hei kabam kazi thay makna Jerusalem khou kapanty luailou pi za the. Mei tei hei phungc pat dat khang o, baih khang o, pi hei su pi za the. Kummei khou khou tei bam bammei nunc ta, tana tei ke, baihlou nuh de, lupa 25,000 tiilou e thei kum baihlou nuh de. Tiki nang khou ruina kai tang khang mi pumc tei phungc ta ni tu tei thu, lakh 5 daw gut pung e. Kumna khou baihloumei rui thu nang khang ni chiu pung the ta ning the. Kanow rui ni khou baih kan khou twna, kanapui kani ni sa bam tuang. Tiki mipu rui ai kakhan khat tu nina kakhan ngal lana sadaw dammei kiu kum sadaw bo tiki, khou baihlou tei 25,000 na khang de, phungc ta rui tei thu lakh 5 punina tu sa bammei ki, syan kai ni kai kan tho, thang e phungc tarap kan hei. Kanow kani kakhan dana, as, apui rui di kata rai bammei ki, kaneih ta thu charynpui ram zian zian pi za de ni tang kakhanlou. Khou bam bammei nunc ta rui ni, meipui syan nai hak lana ni, ramei ti kaneih ta zian la ni, thay ni ram katak khou tiki, luh ganv kari samei tabui cho tu thei, Jerusalem khou thu, kaganvna khat khou, ganv khatpu cross khou phaeng ting a theiclouna baihlou tiki, ringcthau dat kan e tu e nai thumh pi nung, ai thu aneih ta ringcthaumei la dat ni mak khe, Kum tina Jerusalem khou tu ai tii bam nimei, syan kai ni kai gin da lau phungu kati lana, kailuangc nunc duang ta dat kan de ringcthau lak ni pui bam thang twna sa e tu e. Mei tuang pary ai palou lana kakhan kai pwki, kachang chang a, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthaumei tuang tingmik nungc ha, ziap nunc tuang lungning le, kumlana Phariseesmei nunc tuang lungning ti le, amu daihmei nunc tuang lungning ti le twna zauc gutmei kang khou kadat datmei khat how pary. Mi tuang Matthew 28 tuang 11 khou rui 15 tei aniu pa zauc khou, riganv nunc rui pouloumei, 12 tei pa kham ra khou, amu daihmei nunc tei ganvthai nunc le kaphiat lana syan rimei nunc khou tei tina, aniu zip kan khou zingbangc kaziap nunc guang a kata how tat kan the twna meic nunc khou sa o. Mei tuang lat ha, Jisu ringcthau kamei nunc, riganvmei nunc khou kadilou kamei tuang latkaeng bam khwan e. Bible bam akhatna ni khou hei ai zauclou dat ni e, mei ni pa zauc khou. Mi hei guangc khin rui sw pu sini, nangniw ping khang mak ge, aniu rui kata thu sa thimlou kan ni de twna sa the. Riganvmei nunc tei syan tei laa lana, kaniw ta sa o twmei tei kumcna kaniw sa the kumna, mi pary tei Jihudimei pang khou ntaw nganvna mi hei kumna ra bam e. Poubauhmei Jisu thei kamei tuang tingmik nungc ta, ganv nei rui guang a beihlou nimei tuang taanv guay tei beihloumei tang ta, amu daihmei nunc le ganvthauh nunc tw ruina guang lana guangc khou tei zaenghuay tuang the. Mi kiu thu tabui cho twmei ganv khou ha, mipu guatmeipu ha, Jisu ta guatmeipu twna sa e. Guatmeipu hei kamei thei lana neih thumh pi nungc ringcthau dat puni twna salou e. Kumpui zaeng khou ruina kamei ta beihlou rap twmei ganv khou ha, kaziap guay rui guang lana mi tuang pumc tei hei how nganv lana, how tat lana, ringcthau dat kan the twna samei ta ruina, theihmei khang suang, mi tuang theihmei tang pat nimei pary ruina, meic guayna ta guat nuhmei tuang nai pi zaeng khou ruina, mei khou hei riganvmei tidinglouna ro twna salou twna, guangc ruina riganv kiu tidingloumei le kazauhna, mi khou tei sil dianglou the tu e. Sil diangloumei hei meic ganv khatna sini ri pat dat nuh mak khe. Ravguangc tuang baanchara ruina mei nungc ti ri pat tuang the twmei ha, Bible pamei ganv khou how e. Mi tuang pary pa keymei ganv khou khamhliangmei tuang pariang khou hyloumei ta, kumna mi pary hei Jihudimei pang khou ntaw nganvna mi hei kumna ra bam khwan e. Jisu ringcthau tuang rap mak ge. Riganvmei nunc zip bam khou Jisu pumc ta gut how lana phungc ta kan tuang de. Matthew Bible hyna bam pi ganv khou, ziap nunc ruina mi khou tei ravkai khou phuamling kasiamh thau lana lwmloumei maansei kasing kading gayna guang pi ganv khou, rumours akhat tat bammei tabui cho tw thei, Jisu ringcthau mak ge. Thow rui sa bam tuang, amu daihmei nunc rui sa tuang, thow rui sa tuang, Phariseesmei nunc rui sa tuang, thow rui sa tuang, ganvthai nunc rui sa tuang, Jisu ringcthau tu ram mak ge twmei pary ha, heikumna ra ta bam nung de tu e. Mi ding khou ta, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau dat kan the twmei ha, heikumna dil lana phuamling kasiamh thau kan tuang e. Bible bam na ni, khatni ni khou hei ni meic guayna zauclou dat khang ai kathai ni e. Meic guayna Luk tuang Bible taw pa pat kamei tuang Bible bam tei, aniu meic guayna zauc chamlou khou, mi tuang Bible bam tei pa keymei ganv khou ha, aniu ruina Luke chapter 24 tuang verse 6, 7 tei pa keymei ganv khou, 8 ti phou aniu rui pa key rau twmei ganv khou, how patmei tuang latkaeng ki tabui si cho twmei ganv khou hei, khou hei kumna hyloumei ta how e. Meic Nac Mpouh ta paapcmei nunc baanc khou tiipat puni, cross khou swluai puni, kumna zaeng neih thumh nungc ringcthau dat puni twna kamei Galili khou bammei dau nangniw khou salou kanmei tei ningtow o. Khoutei kamei rui saloumei guay tei ningtow the. Mi tuang lat hei thow khou sa tuang cho tw tha, Jisu ta siamruai sw dat khang tarou zuan khou twna guangmei pui nunc khou kadiloumei tuang latkaeng e na. Kamei neih thumh pi nungc ringcthau dat puni twmei Galili khou nang le nangniw le tat bam khou dinclou kan ding e twmei ha, kaniw guay Jisu ta ringcthau datmei ta zauh khang tarou guang tu ram e na. Kaniw rui na Jisu hei ringcthau dat bam pan the, ravkhammei laan palou pan the twmei kakhat lana guang tu ramh mak ge. Kaniw tu chumhna kha, karim namh gaymei mundui thau tei phungc dat lana Jisu tarou bam tei, kaniw tuang Jihudimei tuang riak khou zuan guang tuang de ki Jisu ringcthau bammei ta how rap thay rap twmei kang khou kaniw angak the. Kaniw khou Ravguangc Poubauhmei Jisu rui kadiloumei guay tei kaniw ningtow pat mak tuang. Kummei ki thangc e ganvthauh nunc rui na, akhatni amuh daihmei nunc rui na tabui sw bo tu thei kata baihloumei nungc ta, kamei hei neih thumh pi nungc ringcthau dat puni twna sa bam kamei pri khat naina, mi tei tiguang tang mak khang twna riganmei tidinglou kham o kaziap guay rui kapumc how puni na. Jisu ta thu lwm mak tuang amuh nunc, Jisu ta thu lwm mak tuang Jihudimei ganvthauh nunc, tiki Jisu rui salou kamei neih thumh pi nai ringcthau dat puni twmei ti thu kaniw ningtow tuang se. Kumna mi tuang pary tei tiguang tang mak khang, mi tuang cross ti ha, mi tuang tarou ti ha, riganmei guay rui na tidinglou khang sw tuang. Jisu ta kaganv kathuicna lamluaina tatna bam ha, Jisu ta lwmmei nunc, Jisu tuang charyn charynmei tandai taloumei ta how lana experience swna bammei nunc rui na Jisu ringcthau dat pan de twna kadiloumei ti thu ningtow mak tuang se, amuh tuang se, charyn tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista ringcthaumei tingmik nungc ha, gaanvsaekc kathei lay bammei guay rui na Jisu ringcthau dat khou lak e twmei hei lwm mak tuang. Gaanvsaekc rui na Jisu ta tiringcthau ni mak nga kadaeng bammei tuang kalang akhat nai tuang. Kaniw meicpui nunc ta rui na Poubauhmei Jisu daeng guang, Poubauhmei Jisu ta ariulou pi zaeng khou rui na guang dat lana kaziap guay khou guangna kadiloumei kang khou, kaziap guay tei tui tuang lat sa bo, verse 11 khou, They did not believe the woman because their words seemed to them like nonsense. Kaba pat makmei tuang lat kumna Jisu Khrista ringcthau dat kan the twmei hei ziap nunc gaanv ruhna khat hei lwmlou ngammei tu ni. Meicpui nunc rui sa bammei tuang lat hei kaba pat makmei, kaba makmei, bahap ta makmei, bana luan bam tu kumna kakhatlouna nonsense de twna kaniw guay thu lana bam khwan e twna. Peter ni twna tarou khou nga nga zauc tang the ki, kalungning khou kamei rui kakhan bammei hei, wondering to himself what had happened. Kum tuangna si chu ka, tarou tei thow rui laa lan chu ka twmei hei kaziap guay khou lungning khou mi pat bam tuang de twna, nguang bam tuang de tu e. Tiki Ravguangc, Poubauhmei Ravguangc rui na kaniw ti ha, ai ringcthau dat the twmei hei zaeng rikdei bamna Ravguangc tuang revelation ta mathang mathang swna tii keymei tuang tang, phuamling lingcthauloumei tuang tang ta rui na, mi khou hei Jisu Khrista ti hei theih khang ringh khang thay makna guloumeipu Messiah kiu kamei di the, Ravguangc na kamei di the ke twmei hei, ringcthau chang di ke twmei hei pam masui gut kamei tuang e. Latdiutatmei padeih tuang akhat kanei khou tei aniu zauc khou, Peter le John tei lat sa bammei ding khou, amuh nunc ravkai riganv nunc tuang kapipu khatni Saddukimei nunc guang the. Jisu ringcthau dat kan the twna kaniw kanei rui meic nunc khou dinc bam ti khou kaniw lung puam the. Jisu ta kaniw lwm datmei tang, ringcthau the twmei thaymei tang, kaniw rui na Jerusalem tuang church hei lingcthauloumei tang, Pentecost tuang bumaengmei keyloumei tang, Ravguangc tuang gaymei tuang chammei Peter ni John ni meic guayna khou dincna bam the. Dinc bammei tuang cham ke tabui cho tu thei, thei kameipu Jisu tei Ravguangc na chang e, kamei theihmei khou rui na ringcthau dat kan the twmei tuang cham hei dincna bam timei ganv khou ha, king bammei nunc rui kaniw lung puammei ke tabui cho tu thei, Jisu ringcthau kamei ta lani mak tuang, Jisu hei theina bammei ta lani tuang, theihmei Jisu ta kaniw tii kalum ni tuang, theihmei Jisu ta kaniw tii how ni tuang kanimei hu khou, kummei ki mipu hei ringcthau chang rap twmei kang khou hei, ringcthaumei tuang experience laatow kamei, how kamei witness nunc rui na Ravguangc tuang gaychamv dinc bam na pui ganv khou hei kaniw rey pat the, kaniw lung puam the tu e. Meic khou bam bammei amuh nunc ta tabui zaeng khou rui na Jisu ringcthau kamei ti ha, amuh nunc le Saddukimei nunc rui kaniw lung puam tu cho twmei zauc kaimei kang khou hei, amuh nunc ni ravkai khou guang lana khou hei Ravguangc bam e, khou hei paap sw than khang e, khou hei guang lana khaeng khang e, khou hei guang lana Ravguangc khou kage naimei guay tei poulou khang e, aniw hei maansei le Ravguangc kakhou ding bammei amuh nunc kiu the twna claim swna bammei ganv khou ha, Jisu Khrista thei rap tw pi nei tei, khamthing phey tei siat kak kei rap tw pi nei tei, thanmei bam, thanliangmei bam nai dat mak khe. Tau tu Ravguangc tu maansei rui kasiamhloumei kai khou lungc dat mak khe. Nangniw tuang lungning khou ai gut lung khang di the twmei tuang revelation Ravguangc rui tiilou kamei khou tei, amuh nunc tuang post ta, amuh nunc tuang authority ta, amuh nunc tuang power tei amaan guang tuang se. Kummei kang khou ringcthaumei Jisu ti ha, meic nunc rui lwm kan e tu tha, aniu tuang phayding khatni aniu tuang taanv hei kalung puni the tw tuang na. Kaniw ning maek tuang, Jisu thei bammei ta la ni tuang. Saddukimei nunc rui tabui sw tana, kaniw ning maek sui bam tuang tw tiki, Sadduceesmei nunc ha, kaniw hei baanchara nai e twmei lwm makmei za rui na, kaniw hei bumaengh nai e twmei ni lwm makmei za, kaniw hei theihmei ringcthau dat puni twmei ni nuh makmei za re. Kaniw tuang riakdin hei Phariseesmei nunc khou rui bai tap tap e. Phariseesmei nunc thu theihmei khou rui ringcthau dat puni twmei hei, theihmei ringcthau dat puni twmei lwm tuang. Phariseesmei nunc thu baanchara nai twmei lwm tuang, bumaengh nai twmei lwm tuang. Sadduceesmei nunc tuang doctrines thu theihmei ringcthau dat ni tuang khe tw tuang, spirit twmei maek e tw tuang, angels twmei maek e tw tuang. Kumna kang khou kaniw rui mi khou tei stick swna meic guayna khou mi tuang cham tei dil lana kaniw tuang riakdin tei tiina bam bi ganv khou hei, Khrista Poubauhmei tei tingkauh patlouna kaina theiclou lana, Ravguangc tuang baanchara rui na mi tuang ravkham tei laanc patlou lana kamei theihmei khou rui na ringcthau dat kan the tw rammei kang khou hei, kaniw tuang doctrines ta attack sw thena mi ha, Jisu ringcthau datmei tuang cham rui na kaniw rui meic guayna khou tii pat bammei tuang message ti ha kanuk the. Kum tipui zaeng khou rui na, Jisu ringcthau datmei tuang pary ta meic nunc ta tisw ni mak tuang se. Jisu ti ha, mei tuang tarou khou kumlou bam nimei tuang lungning ti nai tuang. Kum twna Poubauhmei Jisu ganv khou, akhatni mi tuang phuamling tuang kaganv khou ta, Jisu ringcthau dat the twmei ha, kalang akhat rui preaching sw bam tuang. Kalang akhat rui na Jisu ringcthau tuang ramhmei, kaziap guay rui na how kan tuang de. Jisu hei mi nammeipu de, deceivers de twna hei rana bam khwan e. Aniu rui na kaneimei John 7 khou tei zauc e tui tha, meic guatpuimei mpeyna mbaanv kapwm khou tapat kan the. Kaniw kiu Jisu Khrista hei maansei swna lungc guang e twmei nuh makmei nunc e. Mi kumhmei nunc hei meic guatmei nunc e, khatni Khrista ta zauczihmei nunc e. Apostle John rui na kamei rui Ravguangc tuang gaychamv dincna bammei ganv khou ha, akhatni kaniw tuang latdiutatmei nunc tuang zuk khou ha, Jisu Khrista hei maansei swna guang mak ge, Jisu hei theih mak ge, Jisu hei ringcthau dat tuang ni mak ge twmei tuang pary hei meic guayna rana tatna bammei tei how lapui zaeng khou rui na, chu lapui zaeng khou rui na, Jisu ringcthau e twmei lwm maansei nunc, lwmloumei maansei nunc tei kanuk bam tipui zaeng khou rui na, kaniw tuang lwmmei ta guangna kanuk tipui zaeng khou rui, John rui na mi tuang latkaeng hei keymei kang khou hei, meic kumhmei nunc tei meic guatmei nunc e. Kumna meic kumhmei meic guatmei nunc tei meic mpeyna tapat kan thi de. Corinthmei tuang church khou ni Paul rui na kadihlou the. Ai rui laatowmei tei nthukliangmei lat swna ai nangniw khou dinc kadailou kan tuang the. Mi kiu thu nthanmei latrik khou hyloumei kumcna Khrista aniu paap khang theiclou the. Nthanmei latrik khou hyloumei kumcna kata tarou khou mbeihlouna zaeng nei thumh pui nei kamei ringcthau dat kan the. Kumna kamei rui na kata Peter khou khatni latdiutatmei 12 khou lialou the. Mi tangv kathei laymei meic phay panguh bu khou kading akhatna khou lialou khwan e. Mi nunc tei kaniw gaanvsaekc theic kan sini meic ganv gaymei ringc bam di he. Mi tangv tei kamei Jakob khou khatni latdiutatmei guay khou lialou khwan e. Nkhamh liang khou kating tang makna puatmei na kumhmei akhou ni lialou the. Corinthmei tuang church khou Apostle Paul rui na Jisu ringcthau datmei tuang lam khou hei ti detail swna salou bammei kum tana so. Kaziap guay khou kamei ringcthau the twmei lialou the 12 khou. Mei tei lialoumei na ramh mana Jisu ta lwm bammei gaanv phay panguh khou kading akhatna khou gaanv phay panguh gather sw bam khou kading khatna khou meic guayna khou lialou the. Mi nunc pang tei gaanvsaekc thu theic kan sini gay thangc ringc bam di he. Ziap gaanv 12 khou lialou datmei le kazauhna akhou ni twna lialou the. Jisu hei ringcthau chang di de twmei ha Corinthmei tuang church khou Paul rui na mi tuang city hina tii bammei ha, tabui sw tan cho twmei kang khou hei, nai bammei early church ganv khou hei Jisu ringcthau mak ge twmei hei meic kangbu rui na proof sw khang, mi hei nuh mak ge, Jisu theic kamei khou tei theic suang kan the, kamei ringcthaumei, kamei ringcthaumei, kamei ringcthaumei kapwm tei how ta kan tuang de kaziap nunc rui twmei tuang message hei heikumna tii gu lana Jisu khou lwm bammei nunc ta challenge swna bam bam khwan e. Mi tuang Bible bam guay hei pak keymei kang khou, alungning khou kakhat patmei hei tabui sw twna ravsic nunc rui na Poubauhmei Jisu Khrista tei tiringcthau ni mak tuang. Tabui sw twna ravsic rui na mi tuang message tei tabui sw twna Jisu ringcthau the twmei message tei tiilwm ni mak tuang. Jisu ringcthau e twmei tuang chammei tizin pat ni mak tuang cho twmei hei zaucminna zauc guang bi kan khou, Rom 10 tuang 9 khou hylouna naimei rui na alungning ta bahap ti talou e. Mi kiu thu, Jisu hei Poubauhmei e twna nang muang rui sadauh pat ri the. Khatni Ravguangc rui kata theihmei khou rui tiringcthaulou dat kan the twmei nang lung rui lwmmei thei, nang ta katlou puni. Mei hei the. Jisu Khrista hei Poubauhmei e, apanty tuang kaipouc e, Ravguangc nai e, kamei maansei swna guang lungclou e twmei hei nang muang rui sadauh pat lana, kamei hei apaap khang theilouna, Calvary Cross khou theilouna, neih thumh pi nei kamei ringcthau dat kan e twmei hei nang lungning sing the rui lwmloumei le kazauhna, Jisu hei apoubauhmei di the twna nang sa pat kan e tw di thu, nang ta gulou thi de tw tuang e na, Jisu ringcthau datmei rui na guloumei tuang message ta mapung tiphalou tuang e se. Mi tuang cham hei meic guayna chulou rap twmei kang khou guloumei laa tow kani tike, paap kuakmei nai kani tike, tingkauh maansei nunc sw kani tike, Ravguangc pam tangc kani tike, bumaengh laa tow kan puni tike, phuamling lay thau kan puni tike twmei hei thaylou pi zaeng khou rui na, amuh nunc tuang lungning khou tei ravsic rui gutlou, Pharisees, Sadduceesmei nunc lungning khou tei ravsic rui gutlou, church nai bammei ganv khou church ta nuh makmei maansei nunc lungning khou tei ravsic bumaengh rui taanv swlou twna Jisu hei ringcthaumei, ringcthaumei, ringcthaumei twna sa bammei hei tabui zaeng khou rui cho tw thei, guloumei laa tow mak nga, aniu paap kuakmei mak nga, aniu tuang panty hei Ravguangc hym sw kachanmei khou lungclouna meic kuam ta khang, Ravguangc tuang latzan nuh khang twmei hei ravsic tuang lungning khou nai pi zaeng khou rui na mi tuang sw kaguakmei tuang message tei pat tuang e. Sei aniu khou guang dungcna bammei aniu meic guayna Christian sw bam nuh de. Poubauhmei Jisu ta kalummei the twmei claim sw nuh de. Holy Communion ni tu bam nuh de. Tithes offering tii bam nuh de. Ravkai guang bam nuh de. Nang tuang form fill up swmei kang khou, religion twmei kang khou, Christian, Christianity hi kei bam nuh de. Tiki thaylou nimei khatna thu, Jisu hei tingkauh kalung keylou e. Kamei hei apaap khang rui theiclou e. Kamei hei theihmei ta ngamna ringcthau dat kan e twmei hei nang muang khatni nang lungning khou rui lwmna kaudauh pat ngam mak ge tw tuang nai tw di thu, nang khang guloumei mak ge. Paap kuakloumei nang khang mak ge. Tingkauh nang tuang sw ni tu ramh mak ge. Ravguangc tuang bumaengh e nang lungning khou gulou ni tu ramh e. Jisu hei theihmei khou rui na rih ngamlouna ringcthau dat kan e twmei hei nang lungning sing thana lwmlouna, nang muang khou rui kau patna meic guayna ma khou witness swmei kan khou ta guloumei guang e na. Mei khou tei meic kumhmei charynmei ngam nai tipui zaeng khou rui na, mi tuang message ti hei asei nganvna sw kaguakna bam bammei tuang e. Jisu na hei tingkauh zaylou ngammeipu e. Jisu na hei daic liang kauh liangmei Ravguangc e. Guloumei laatow khou tui tha, Jisu khou na lwmloumei de. Guloumei laatow khou tui tha, Jisu Khrista ta lwmloumei de. Paap kuakmei laatow khou tei Jisu Khrista ta lwmloumei de. Tingkauh ta khou tu puni, Jisu ra mak nga kachaeng baihmei mak ge twna, nang ai lwmlou ngam mak ge tui tei thu, aniu tuang panty khou gulou ngammei ti mak ge twna. Seiluan na hei Catholicmei tuang leaders akhat, Kerala khou, Khrista Jisu na de kalingmei Ravguangc, tingkauh tat khang Jisu khou lwmloumei paanna khou rui na tat khang de twna salou tana. Kati hei sei hei, aniu tuang dai kamei kandih, India kandih khou, aniu tuang law thei layna, biuhmei ramh e mi ha, ravchap khatna hei chumhmei e, gaymei e twna claim sw nuh mak ge twna, taw taw hei case ta kaina bam tuang. Tabui zaeng khou rui tu thei, Jisu hei ringcthau kan e twbi zaeng khou rui. Tabui zaeng khou rui tu thei, Jisu zanc na khou tei guloumei nai e twbi zaeng khou rui. Tabui swbi zaeng khou rui tu, Jisu zanc khou tei paap kuakloumei nai e, tingkauh tatmei tuang chaeng khou Jisu rap di the, twmei hei claim swbi zaeng khou rui e. Mi tuang message ti ha, nthei thei rui na taw nganvna sw kaguakna bam bammei khou, sei khou guang dungc bammei aniu meic guayna, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau dat the twna Ravguangc ta thuanna bammei aniu hei sangay chang pui maansei nunc e. Ravguangc hym sw kachatmei tuang panty khou aniu lungh mak khang kage nai e. Aniu tuang panty ta paap rui sw phuam mak khang kage nai. Nang ta ata sei hei mi tuang bam khou aniu guay guang dungc lana, Khrista aniu muang khou, Jisu zanc hei lou lana, Jisu ringcthau dat the twmei hei aniu machun bi zaeng khou rui na, Hallelujah kauna bammei hei, Jisu ta nang rui kapa tuang e twna kakhan gay mak ge. Aniu hei pamei e twmei nganvna bahap ta mak nga, nungai sina lungc bam bi ganv khou ha, Jisu rui Calvary Cross khou keyna theiclou lana, mi tuang paap guay tei kuaklou khang rui taanv dai talou lana, theihmei ta ngam mak ringcthau dat kamei khou, heikumhmei tuang charynmei tuang taanv taloumei, ai pamei e, nang pamei e twmei bahap ta mak nga bam bam bi ganv khou taloumei tuang de. Sa aniu tuang muang khou rui Jisu ta Ravguangc, Apoubauhmei, nang ta ai lwm e twna sa pat bammei nganvna, nang tuang taanv ram e, mi hei Ravguangc tuang thanmei bumaengh rui na, aniu kaguay tei hei paap kalun tithaylou, guloumeipu kalun tithaylou, meic kuam ta kalun tihowlou, tingkauh ta kalun tihowlou tuang de. Ramh kaguayna hei Ravguangc tuang charynmei taanv dai e. Amen. Charynmei Ravguangc de aniu ta kawloumei Ravguangc. Guloumei tuang panty khou aniu sei lungc towmei ha, siki khatna sana, kakiak khatna, bindu khatna sana, aniu tuang contribution, aniu tuang khat sanamei, aniu hei phay khou phay biu makmei swna bammei khou tei Ravguangc rui na phay khou phay katuang zauzian tiilouna aniu ta katlou tuang e. Meic kumhmei tuang panty khou sei aniu guang lungc lana, Poubauhmei Jisu Khrista theihmei khou rui na ringcthau dat kan the twmei tuang message ha, aniu chulouna, lwmlouna, kaganv kathuicna, meic kumhmei Ravguangc tuang sakhi ta aniu sei swna ta bam kake nai. Sei luai keymei khou meic guayna ta kariatlou nimei thu, thow puni, Poubauhmei Jisu hei Ravguangc e, kamei akhang rui guang theiclou tuang e, kamei theihmei ta ngam mak ringcthau dat kan e twmei ha, nang lungning sing khou rui lwmloumei la kazauhna, nang muang khou rui sa patlou makmei tuang nai bam khwan ni tha tha, Ravguangc ma khou asei timei hei guang dat lana, ai nang ta lwm the ro, nang rui ata katlou tuang e, ata gulou tuang e twmei ha, aniu tuang panty Ravguangc khou sinlouna, mi tuang church khou rui tapat datmei nunc tei sw kho twna meic guayna ta karianmei tuang e. Resurrection Sunday thu tingkum pum guang bam ban de. Tiki mi tuang Resurrection Sunday khou guang kazauh kazauhna, Jisu ringcthaumei ta lwmsimei tuang, Jisu ringcthaumei ta doubt swmei tuang, Jisu ringcthau dat kamei ti hei, alungning khou nang lungning khou ramh khat kiu singnamei tuang nai bam e tu the. Mi tu thiammei tuang thow raeng e kalam thu, mei tei tingkum singnei hu thang rui na Jisu ringcthau rap pi nei rui na, ravsic rui na heikumna kadak guangmei tei sei tingkum singnei nganvna kadakna bammei tuang e. Meic kumhmei kin khou sei aniu lungc pat lana Jisu ta lwmloumei panty hei charynmei tuang zauzian panty e twmei hei meic guayna khou satowlou, khaenglou twna atuang pary khou rui luaisinloumei sw ni e. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Ravguangc zanc hymdaihmei sw kan.